אבער עס איז זייער שווער פאר דעם גלות אידן דעם וועג פון ריכטיגן אמת אפצוהיטן, ווען מען לעבט אין א וועלט פון שקר און רויב, און דער ליגנער האט דעם כבוד און לויב, און מיטן אמת קען מען לייכט אריינפאלן אין עצבות און ווערן צעבראכן, דערפאר מוז מען אנקומען צו דער מידה פון בטחון. מען דארף גלויבן אז דער באשעפער זעט אלץ פון אויבן און ער ווייסט גוט די שוועריקייטן פון לעבן און צום סוף וועט ער זיין הילף געבן, און מוצאי שבת ביינאכט, נאכדעם ווי הבדלה ווערט געמאכט, עס פאנגט זיך אן דער וואכעדיגער מארגן, מיט אלע דאגות און זארגן, מען דארף צאלן חובות, מען דארף ווידער בארגן, אזוי גייען טעג און וואכן, ברענגט אונז אראפ דער הייליגער סידור'ל א מעשה'לע פון בטחון. הערט א מעשה איך וועל אייך דערציילן, פון א איד א חסיד'ל א וואוילן, איינער האט געליטן נויט, ניט געהאט קיין שטיקל ברויט, קינדער אויסגעדארט ביין און הויט. זאגט זיין פרוי איך קאן שוין מער נישט ווארטן, מען דארף עפעס אנפאנגען צו טראכטן, דו האסט געלערנט טאג און נאכט, איין גמרא נאר פארבראכט, קיין פרנסה האסטו נישט געמאכט. היינט איז דער יריד פון אלע יארן, קומען וועלן מענטשן אויף הילף פארן, און אויף יעדן ארט פארקויפן וועט מען דארט אלע מינים סחורות פון דער וועלט. אפשר טאקע וואלט געווען א סברה אז דו זאלסט פארמאכן דער גמרא און ארויס אין מארק און זוכן דארטן שטארק. אפשר וועסטו ברענגען עפעס געלט. און דער איד האט זיך אביסעלע דערטראכט, דער גמרא האט ער נעבעך צוגעמאכט, זיין ווייבל איז ארויס אין דעם שכן'ס הויז און אויך קליידער אים געבראכט, און דער איד ער האט די קליידער אנגעטאן, א טעלענדער מיט א ראק, די רייכע טוען אן אויפן בויך אין דער ברייט, א זייגער מיט א קייט, ווידער אין פרץ גייט. און ביי אים אין טאש ניטא קיין גראשן, און ער קאן נישט אויך דעם פרעמדן לשון, ער האט ניט וואס פארקויפן, ער האט ניט וואס צו קויפן, ער האט בטחון נאר אליין. און אין הויז עס זיצן א פרוי און קינדער, בעטן ביים באשעפער זיך ווייזן א וואונדער, דער טאטע זאל צוריק אהיימקומען מיט גליק, און זאל ברענגען עפעס געלט. און דער איד ארויס איז אין דערויסן, און אריין אין טומל אין דעם גרויסן. איינער גייט און איינער לויפט, איינער קויפט אדער פארקויפט, און ארום איז אלעס ווי צעשרויפט. פלוצלינג ווערט שטארק ליכטיג אויף די וועגן, ער זעט אליהו הנביא קומט אנטקעגן. א פייער ברענט אויף די ווענט, באלויכט דעם פנים מיט די הענט, גייען מענטשן קיינער נישט דערקענט. זאגט אליהו הנביא עס איז שוין א יושר אז דו זאלסט נאך ווערן א גרויסער עושר, איך וועל זיין דיין קנעכט פון א גרויסן ווערט און דו וועסט מיר פארקויפן פאר א קנעכט. דער איד ער קאן קיין עצה עס זיך נישט געבן ווי אזוי פארקויפט מען דעם גרויסן רעבן, נאר אז דער באשעפער וויל און דאס איז די ציל, איז וואס מען זאל נישט טון איז ער גערעכט. דער חסיד האט אליהון אין מארק אוועקגעשטעלט און שרייט פארקויפט א קנעכט איינער אין דער וועלט, אלעס קאן איך טון וואס איר ווילט איך קאן, קומען סוחרים קוקן אן, געקומען איז א סוחר א גרויסער מיליאנער, א קוק געטאן דעם קנעכט און ניט גערעדט שוין מער, דעם איד האט ער באצאלט וויפיל ער האט געוואלט, 10,000 די שטיקער גאלד. דער סוחר זאגט צום קנעכט, מיר אלע ווייסן אז דו קאנסט דאך טון וואס מען וועט דיר הייסן. בוי זשע מיר דא אויס א קעניגליכן הויז און איך וועל ארויסלאזן דיר באלד. און זיי זיינען אויף און נאך געקומען, צו דער ארבעט האט מען איצט זיך גענומען. ארבעט ער א סך, מען ארבעט אין דער סך, און ביז צום ענדע ווייט מען האלט. און אין מיטן נאכט האט עס געטראפן, אלע זיינען שוין פון לאנג געשלאפן. אליהו טוט זיך שטיין און איז מתפלל מיט געוויין, און ער בעט ביים אייבערשטן אליין. צוליב דיין כבוד בין איך דא געגאנגען, און די מענטשן האבן מיר געפאנגען. האב רחמנות העלף מיר אויס, שיק מלאכים גלייך ארויס, זיי זאלן העלפן פארטיג מאכן די הויז. און פון הימל האבן זיך גלייך גענומען צענדליגע מלאכים אראפצוקומען, און אלע האבן זיך גענומען בויען גיך די הויז פארטיג געמאכט ביז טאג. דער סוחר האט א נאכט גאר נישט געשלאפן, ווי געווארן טאג איז ער גלייך געלאפן, דערזען דער פאלאץ שטייט פערטיג און גרייט, און באפרייט דעם קנעכט ער האט געזאגט. אליהו הנביא האט זיך אויסגעצויגן אלע מענטשן אין די. זיך אויפגעהויבן הויך און ווי א דינער רויך צו דעם הימל אוועקגעפלויגן. שטייען אלע מענטשן און קוקן און יויבן, און די אויגן קאנען זיי נישט גלויבן, נאך קיינמאל ניט געזען, נאך קיינמאל ניט געווען, אין וועמענס זכות איז עס געשען? און ביי זיך אין הויז ביי דער גמרא זיצט דער חסיד ווי א שררה און אין הויז איז פיל אלעס וואס מען וויל מיט אלע גוטע זאכן פון דער וועלט. זינגט דער חסיד'ל ווער ס'לערנט תורה דער האט קיינמאל פאר קיינע זאך ניט מורא ווייל אליין אויף אים אכטונג גיט השם און גיט.